Ассаламу алайкум, буьйса дика йойла. Так. TikTok леттаю, YouTube а леттаю. Всё. Всё. Ассаламу алайкум, буьйса дика йойла. Вайн тахана, ассаламу алайкум, буьйса дика йойла. 4 октябрь 2023-гӀа шу ду, шуьца орца Аслан вайн 20 сахьт 1 минот яьлла Берлин хенца. 21 сахьт 1 минот Джохар-гӀалара хенца яьлла, шу шаверг а марша войла. Буьйса дика йойла шу массеран. Так. Собар делаш. Да. Или нет, ещё, да, ещё не всё. Ещё не всё решено. Берез. Ещё не всё решено. Ещё не всё решено. Так, тахана стрим вайн нохчийн маттахь ю, вай дӀадуьйлалушшехь, суна Украинехь долу хьал довзийта лаьа суна шуьга, шу шаверг а марша войла. ДӀадаханчу суткехь Генеральный штаб Вооружённых сил Украины хаам бо вайна, 450, 450 муьжги вийна, общий вийнарг, хӀара цхьа шо сов, цхьа шо ши шо кхачаза ду, цхьа шо ах со, цхьа шо бархӀ бутт. ХӀара широкомасштабно боккха тӀом болабелча дуьйна дӀа Украинехь, Генеральный штабо Украинан армино хьалаолу вайн цифраш. 2079, 279 тысяч 890, 890 муьжги. Представь, де, мел дукха адам ду иза дийнарг. 13 танк ю вайна дӀадаханчу суткехь, 80 боевой бронированный машени, 57 артиллерийский системи, цхьаъ РСЗО, 51 БПЛА, цхьаъ крылатый ракеты, 30 автомобильной техники цистерны, кхоъ спецтехники. Слава ЗСУ эр ду-кх вай, ца аьлча. Ца довлу-кх вай просто. ХӀунда аьлча иштта болх бинчу нахана честь и хвала эр ду-кх вай. Ва алейкум салам, Аяд, марша вогӀийла. Так. Керла чу мел веанарг, шаверг а марша вогӀийла шу, вежарий, Хьамзат, Сенсация, Леопард, шаверг а, как обычно, на страже ду. Мавидин и Шамиль. Ва алейкум салам, друзья, всех, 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 всех. И кто зашёл, и кто зайдёт, и потом нас кто увидит, всех приветствую, друзья. Шаверг марша вогӀийла шу. Так. Цхьацца комментареш язйо аша соьга, тӀаккха аса комментареш. Цхьацца нах жоп луш вистхила лаьара суна. ХӀинца анархист бохуш ву-кх вай подписчик вуй шуна, вайш хир вуй анархист, ник ю-кх цуьнан. Суна мила ву хууш саг вац иза, но вай подписчик ву-кх иза. Цо боху, хӀинца шуна гина хир ю, аса хӀинца селхана чу йиллина йолу, тахана чу йиллина йолу отрывоки, селхана чу йиллина йолу общий видео, тахана цуьнан презентаци еш гайта аса иза шуна. Аяд Эдиговс украинский каналана интервью луш. Бакъдерг дийцича, хӀинца тахана сайна гинийра, ца гинийра дагахӀитта волавелира со, суна гина яцара иза видео. Ну, гина яцара аьлла хета-кх суна. Гина яцара аьлла хета, хӀунда аьлча тидам ца бан йиш яц цу тӀехь деш долу Аяца къамелах. Иза сох чу йиллина видео ю. Сох эцна ю интервью Аядигара. ТӀаккха анархисто хоьтту соьга, Аслан, муха кхета ду боху, муха маьӀна ду ахь цунна, цу интервью цхьа шо ах шо ду чу йиллина. Я Украину, я ша Эдиговс а вайна и довзийтина дац. И пока не сделать ты, и ас и даллалц, хӀинца ас и даллалц, и довзийтина дац. Этому должно быть какое-то логическое объяснение, бо. Цунах жоп дала лаьара со анархистига, кхечаьрга. Суна-м ца хаьа аш хӀун боху нах. Анархист, хьо хьекъал долуш кӀант ву, дика хӀуманах кхеташ ву, и цхьа жимма, и хьайн цхьа направление ю хьан, дац, но вуьшта чӀогӀа дика кхетам болуш хӀума яздо ахь. Ахь яздеш долчунах хӀинца со ца кхета-кх. ХӀинца цхьа шо, ах шо хьалха чу йиллина юй хаьа хьуна и видео. 2 миллион герга цу видео нах хьовсиний хаьа хьуна. Цундела цу канал тӀе ваьлла хьаьжчахьана 1 миллион 900 с чем-то цхьа хӀун яздинарг ма юй цигахь просмотраш цу видео. Цу буха ваьлча аша комментарий ешча цу видео. Собар делаш, и цуьнан цӀе, цу видео цӀе. Ас дӀаолу шуьга, юха шайна а хьажа а чӀогӀа интересный видео ю иза. Просто кладезь информации олу цунах гӀазкхийн маттахь аьлча шайна. Просто сундук золотом ю-кх иза. Хьо цу ман тидам беш, хьо тӀаьхьа хьажа волавелча. Хьовсаш, хьовсаш, шаръюра. Путин готов ликвидировать Кадырова. Путин готов ликвидировать Кадырова бу. Вопрос дуй. Путин готов ликвидировать Кадырова в Чечне? В Чечне неспокойно. Соратник Дудаева в проекте «Воля народам». Бохуш яра. 30 апреля 2022 года. Хьовсаш. 30 апреля 2022 года. Сохкина. Хьовсаш. Особо, да? Да и фокусироваться да яла. Ца доккху сфокусироваться. Придётся вам мне поверить, да? 35 тысяч отметок нравится, 35 тысяч отметок нравится. 1 миллион 912 тысяч просмотров ю цуьнан, 219, если быть. 1 миллион 912 тысяч 219. 2 миллион герга просмотр ю цуьнан. Кху шен канале 3 миллиона 440 тысячи подписчиков. Телеканал «Прямой» боху гӀор. Вот, решет. Обязательно видео хьовсийша. Чу а довлий. Полныш аса кусокашкахь вырезать деш, чу юьллур ю шуна. Цу тӀехь дуьйцуш дерг. Путин готов ликвидировать Кадырова аьлла вопрос ю-кх цу название. Цундела 2 миллион саг хьаьжча, вайна ни Украина, ни Идигов не ознакомил боху ду. Идиговс куьг лаьцна лело дезаш ду вай, хьовсийша, хӀара сан видео ю шуна, окху видео хьовсалаш. ХӀокху видео разобраться делаш, бан дезаш дуй. Мегар ду боху цо иза. ХӀораннан куьг хьа а лаьцна. Ажал, аса хӀара дина шуна, аса хӀара дина, аса хӀара дина шуна боху цо. Ткъа шен болх а маца бо цо, шен вагӀа а, жизнь а, шен цхьа некъ а дӀахьуш болу дӀа ма гӀо цо. ТӀаккха вай хӀун до? Вай ахь цхьа хӀума аьллачу хенахь, ахь и иштта ца эларий, хьан доказательстваш мичахь юй, хьо Ӏедал дика даций, суна хьуна меттана ван лаий, хьо хӀун яздинчу хенахь, ахь цхьана хенахь цхьа хӀун яздинарг аьллийрий, хьо иштта нийса хьан ца хьаьжарий. Ну, иштта цхьа хӀума дуьйцу вай. Иза вроде умнейший парень, да? Ну, муха яздо, хьовсийша, ни Украина, ни сам Идигов нас не ознакомили с ним, пока это не сделал ты в данный момент. Суна ца хаьа просто кхин возразить муха дийр ду цу ман. Нах, ойла еш цхьа жиммал. Валлахи, валлахи, боху, доккха боху дуй бу шуна. Вайн цхьа доккхий, дезий цхьа хӀума даздан ма ца лаьа кхузахь, цхьа хӀумаш дийца а ца лаьа. Дала царна къинхетам бина. Битан нах ма бу и Идигов, ас президиумехь болу нах. Валлахи, боккха къинхетам ма бу шуна иза. Делан къинхетам ма бу шуна иза. Ас хӀинца цхьа доккха дийций, я цхьа даздай, и хӀумаш суна чӀогӀа ца деза суна хӀара хӀумаш. Но со ваккхий вийна а ца волу, что у нас власть сохранилась, и ша йолу информаци йолуш. Цо цу тӀехь луш йолу анализ, цо цу тӀехь хьалуш йолу информаци, молекулаш тӀе разобрать до-кх цо ша долу хӀума. Шега хьан мел хаьттина долу хаттаран цу украинский, цул тӀаьхьа хӀора дийнахь дӀакхойкхуш, хӀора дийнахь вистхуьлуьйтуш ма вац иза. Бухахь комментареш йишийша цигахь украинца язъеш дерг. Полностью иштта оцу лини тӀехь сиз тоьхна, оцу нисс оцу тӀехула дӀавуьйчу, цхьа право, цхьа лево хӀума доцуш, нисс хьан дуьйцу цу тӀехь. Дина видео ю шуна, сайн канал тӀе йиллина иза. Но сан канал шуна ма хаьа, банить деш, массанхьа новкъарло еш ду. Оцу тӀехь, хьовсалаш. Видео мичахь яра уьш. Весь наш народ боролся против извергов на нашей земле бохуш. Ю шуна и видео ас 4-го. Тахана чу йиллина, тахана буьйсанна чу йиллина ю ас, ну, тахана дийнахь гайтина кхин шуна. Дийнна ю шуна и видео. 41 минот, 2 минот бен кхин а яц шуна. Полностью цу тӀехь шайга расклад ю. Цхьа хьийзадар дац, цхьа хӀума дац, тӀаккха вай ма ду, вай бехке дан дийш дерш. Анархист, хӀунда ца гина хьуна иза? ХӀунда ца гина и суна? Иштта хӀотта дан дийш ду вай вопрос. Кхийтий шу? ХӀара цхьаннена а оьшуш дац шуна, вайна оьшуш ду шуна хӀара. Никому не надо. Гой шуна, хӀинца цо иштта къамел до цу тӀехь. Цо суть империи юьйцу цу тӀехь. Абдурахман Автарханов шен книгаш чохь юьйцург ю, что КГБ СССР это не политическая полиция. Шпионаш хьалуьйтуш, иштта болх беш там, иштта полиция яц иза. Иза суть ю российского режима. И режим ю цо юьйцург, цу аятца юьйцург. И система ю йоян езаш, система ю хийца езаш. Какая будет Россия, боху цо цу тӀехь, йоккха интервью ю шуна. И разница яц, боху цо. И муха хир ю, йоккха хир ю иза, я цхьацца йолу государствош цу юкъера, республикаш юкъера дӀа а евлла, дӀагӀур ю, я давай тхо Россица аьлча далуш бац, ишттанаш а хир ма буй, бан ма буй ишттанаш а. Россица яьнна хир ду тхо аьлла, цаьршинна цхьа кхин федераци кхуллур ю цо. Иштта йоккха хир ю, я цул жима хир ю иза, я иштта раз хир ю иза, я кхоъ хир ю цунах. И не имеет значения, боху цо цу тӀехь. Иштта сайгара дуьйцуш дуй. Он говорит, структуру государства, систему ю, и КГБ, ну, хьайна йолу система. Шен КГБшник ю. И ду Украинехь дерг. И толам ца баккхабалара, хьал герз ца лой американцаш, хӀара ца дой, важа ца дой бахара, и система, и структура ю и. Кхийтий шу? Болх беш ерг. И система ю йоян езаш. Ма-дарра точка в точку цо хьабо. А вай, хӀинца вай-м эр дац ас, со эр ду ас. А со хаза къамел деш верг, дукха къамел деш верг, шера къамел деш верг, хаза, да, цхьа говза, хьийза деш, цхьаннена хаза хеташ дерг и дуьйцу, воккхунна хаза хеташ дерг и дуьйцу, воккхунна хаза дуьйцуш дерг и дуьйцу. Да, и политик ю иза. Но политик хӀунда ю? Маьрша долуш хенахь хуьлуш йолу политик. ТӀом боцучу хенахь хуьлуш йолу политик цхьаъ ю. ТӀом болуш хенахь дерг, уьш уже политикаш бац, уьш вай салтий бу, вай эскар ду, вай эпсарш бу. Кхийтий шу? Цундела вай бехк бу и вай ца хьовсар, са бехк бу и ца гара, бала ца кхачара, хьал дуьйцуш йолу хабарш, хӀарий, важий бохуш, цхьа хӀумаш, моттарш лелар. Цундела вай ваьшша цу тӀехь болх бан беза, кхета деза, разобраться дан деза. Кхузахь яздина: вся правда до единого слова от первоисточника, без какого-либо зигзага, как многие. Ассаламу алейкум, бохуш, Никке гу. Абсолютно, полностью согласен. Просто оцу украинский канал тӀехь 2 миллион герга йолу просмотр йолу оцу видео тӀе вале, довле хьовса, комментарийш йиш-йиш боху. Кхечу болу нах бац, в основном шайга хьажа да, полный расклад деш ву, хӀара саг мила ву бохуш, цецбуьйлуш бу-кх уьш цара, цо дош долу къамелан цу тӀехь. Цундела ас довзуьйтур ду, вайна ца хууш дерг, шу внимание цу тӀе татта, хьадуьйлийша, хьовсийша, вайна оьшуш ду шуна иза, вайна. Кхийтий шу, это нам нужно. Массарна а вай къоман оьшуш ду шуна иза, потому что вай пачхьалкх хуьлий, вай права, бакъонаш хир ю. Бакъонаш вай хуьлий, вай ловзийр дац, дойар дац, тӀаме кхуьссур дац, кхечанхьа гӀурт кегийр бац. Мы были слепы, боху украинецо. Теперь наши дети выправляют слепоту ціною своїх життів, вибачте. Вай бӀаьрзе, тхо бӀаьрзе дара, шаьш бӀаьрзе дара боху. ХӀинца шайн бераша, шайн бӀаьрзалла, шайн слепота, шаьш бӀаьрзе хилара, шайн синошца меттахӀоттеш ду и боху, дӀадоькъуш ду. Тахана хьо бӀаьрса доцуш хуьлий, хьан бераш шайн синош дӀало, и чӀогӀа кӀорге хӀума ду шуна цу украинцо боху. Тахана вай хӀинца сема ца хуьлий вай, тахана хьан ца боьлий ши бӀаьрг, тахана вай Палестина 2:0 дӀадуьгуш ду шуна. Палестина 2:0 йина вай республикехь дац, вай даима кхин цкъа чу а са а ца догӀуш. Да, кхуза Европехь интеллигентный болуш, хьал палестинцаш хуьлура-кх, образованный болуш, и бежанаш бовлий, дӀа а боьлхий царна, дуьйш, лелаш палестинский бежа, тӀаккха арабский странаш кхечара, Европа, ну, Запад, ну, хьал тӀелоцура уьш, гӀо деш царна. Потому что царна ца лаьара инструмент хила. СССР, арабский мире, СССР карахь инструмент хилийра Палестинехь бехаш болу нах. Кхаа къоман нах бу цигахь бехаш берш. Кхаа пачхьалкх нах бу цигахь бехаш. Ӏарбой бу уьш шаьш. Кхаа пачхьалкх бу уьш. Иордани, Сири, Египти. Палестинский къам дан а дац, не существует такого народа. Просто латта ду и территорию иштта метте олуш. Уьш цу юкъахь шайн тайп-тайпана, вай тайпанаш муха ду, иштта шайн юкъахь бекъалуш нах бу уьш. Палестинской нации, национальности, этноса не существует. И секрет дац шуна цхьаннена. Просто хьалха Советский Союз йолуш хенахь, маркаш а ас чу яьккхина, цхьа церан старый хӀумаш а, тидам бина хир бу-кх аша. Цигахь цхьаммо палестинский народ ца олу. Арабский народ Палестине олу. Ӏарбо бу уьш. Ну, тайп-тайпана. Иорданера ас ма-аллара, кхечарна, кхечарна. ТӀаккха уьш царна гӀо дора, миска бу, къа ду, даа ду къа. И кусок, и латта кусок цу меттехьа инструмент хилла Американ, Израилан дуьхьал лаьтташ, цу палестинчу. ДӀабуьги, Западу дӀабуьгура, Россину дӀабуьгура. Россину. Ӏама беш, Палестини шаьла руководство, гӀаьскхи мотт хууш ю, почти шаьла руководство. Царна хьалха бойла-бойлаша Москвахь дешна бу. ГӀаьскхи мотт хууш. Вайначул, вай-м в составе Советского Союза долуш, церан мотт школехь ца Ӏамбича ца долуш, дешна иштта хууш бу вайна. Палестинера дерг хьан охьа, хӀун дан Ӏамбеш бу, хӀун дан доьшуш ду гӀаьскхаша хин юкъахь. Иштта Западан, Американ дуьхьал латтина бу уьш. Вайна иза ду кечдеш. Под красивым соусом дара Палестинехь дерг. Дера дара, Къуръан тӀе хьахийна а йолуш йолу Алекс маьждигий, бусалба динний, тӀаккха чӀогӀа врагищий чубаьккхина, ша долу вайна зе дан гӀерташ, вай ша берш дайа гӀерташ. ГӀо деш, гулдеш, массо а арабский странаш, кху Германин тӀехь Израилан гӀо до, палестинчу нахана гӀо до. Кху юкъахь а шайн разный ма ю теченеш, политикаш, за Израиль бу, за Палестину бу, кхин а бу, кхин а бу, взгляд йолуш. Массо а агӀо и хӀума дӀадерза гӀерташ, берт бало гӀерташ, жуьгтий, цу Палестине Ӏаш болу Ӏарбой. Иштта Ӏийна бара. Кхетта палестинцаш. Всё. Мел чӀогӀа маьждиг дийца. Специально чу а боьлхий, оцу Алекс маьждиг чу. Цу гондахьаш тӀулгаш кхуьйсий, гӀовгӀа а йоккхий. ТӀаккха, о, тхо дойуш ду, о, тхуна хӀун а дина. Вай маьждиг хӀаллакдан гӀерташ бу бохуша, эшпаш буьтту. Эшпаш. Кхийтий шу? Полный пропаганда ю, полный эшпаш ю йиттарш. Къуьйсуш дерг латта ду. И Алекса маьждиг долу латта дац, Палестине Ӏаш болу нахий, и жуьгташий, Ӏарбоший, жуьгташий къуьйсуш латта ду. Шайн юкъера территори. А кхара вообще Израиль хила ца еза боху. Хьалха цхьана хенахь английский протекторат йолуш хенахь, англичанаш ши карахь йолуш, и дин Палестин. Ша волу Ӏарбо Ӏад Ӏаш вара. Цхьаннега хӀума бохуш бацара. Вообще молчали. Нет, это вспышкаш хуьлура разный арабский мире, сопротивление еш, колонияшна дуьхьало еш. А при Ӏад Ӏаш вара. А жуьгтий атта хетта, кӀезиг хан ма ду, оха йойтур яц пачхьалкх. Вай уьш цу махкахь эзар шаршкахь баьхна бу, тхан бакъо ю аьлча, хӀан-хӀа, ца йойту бо. Ну, ца бо иза простой нах, и простой нах инструмент. Иза СССР-у а багӀар, Ирану а багӀар, Египету а багӀар, ну, ша йолуш а Советский Союз агӀо йирзина йолу государство. Аша церан массеран а тидам бича, цу Советский Союзца хилла йолу государство, уьш шаьш а тирания яра. Иза чӀогӀа нийса дуьйцу шуна оцу Ӏаят шен оцу интервью тӀехь. Украине, России латар демократий тирания ю, и боху цо. И палестинцаш поддерживать беш тиранаш бара, в основном, арабский тиранаш бара, советский тиранаш бара. Кхетта палестинцаш. ХӀинца шаьш ца лийбойту цара, хотя уккхал Аль-Акса а йийца, ша святой хӀумаш дийца, ша на наших чувствах, на наших живых вай динна, вайн дезаш долу хӀума дуй, вайн дорогой хӀума, вайн деза хеташ долу хӀума, цу тӀехь иштта струнаш тӀехь, гитари тӀехь муха ловза, иштта играть деш бу уьш. ХӀинца палестинцаш кхетта, ца дойту шаьш использовать. Дукха хӀума лелийра палестинцаш, теракташ лелийра, олимпийский чемпионаш хьалуьйцуш, уьш бойуш, кхидерг деш, жуьгташ юхуш, уьш дуьхьал бойуш. Короче, сийна цӀе ярх вовшех бойуш бара цара тӀетаьӀӀана. И дӀадаьлла хӀинца. А хӀинца мила ву Кадыровн доттагӀа вай Нохчийчохь? 1400 маьждиг дина, 1400 маьждиг дина боху цара шаьш вай цӀа. И маьждигаш ша дворцаш санна даккхий хазий маьждигаш ду динарш. КӀайкки бачка. Ну, хьагойтуш телевизор чу хьагойтуш дерг, по крайней мере, иштта качество церан муха ю ца хаьа суна, но хьагуш дерг картинка. ЧӀогӀа хаза маьждигаш ду. И сен деш ду? Уьш сен деш ду? Вай бусалба хилийта лууш бу гӀаьскхий. Если надо, мы будем с их Аллахом воевать, боху Путинна, ФСБ-на, всю жизнь и ФСБ, и КГБ кхоьллинчу дуьйна да, цул хьалха иштта чӀогӀа ца бина цара. Совет Ӏедало сан бусалба динца, вообще динца, бусалба, керста, иудейство, массо а динца, Советский Союзо санна, чӀогӀа тӀом бина цхьа государство, цхьа къам дац-кх, гӀаьскхий эр ду-кх вай, Советский Союз. ГӀаьскхий бу-кх уьш, этнически сформироваться дина, вот, русская нация бохуш болу нах бу-кх уьш. Церан санна бусалба динан дуьхьал тӀом бина сага вац. Хьайна резко хийцабелла уьш. Иза Путин хьалха КГБшник хилла а ву, дин ца магеш хенахь, Совет Ӏедал долуш хенахь. Магеш дацара иза, жим-жим магийташ са. ЛахделарӀ, уже Советский Союз юха герга яханчу хенахь, 80-й годашка иштта. Бусалба бойла уьш, я Делах теша бойла уьш, я хийцабелла уьш, я цара Ӏамеш йолу хьалха КГБ, институт КГБ яра иза, хӀинца академия ФСБ ю, цу чохь кхин кинчикаш ю, я кхин преподавательш бу цигахь. Бац. Бац. Вайна специально деш ду, зафиксировать дайша иза. Цхьа хӀума вайн дика деш боцуш болу нах вай коронавирусца, ракца, онкологица, бомбанашца, испытание ша химический, ша долу герз вайн тӀехь испытывать деш вай дойуш, Сири тӀом бан оьгӀича, Грузи чу кхуьйсуш, Украини чу кхуьйсуш, просто физически уничтожать деш вай зудаберашна, дуьйцуш хаза дац, потомство ца хилийта, цара испытывать деш вай тӀехь Шелковской районехь вай дайана хилла долу, цомгуш хилла деш хилла долу зудабераш. Дукха хӀума ду кхузахь. Просто инзаре дукха хӀума ду, гӀаьскхаша вай бийца ца оьшу, вай мостагӀий буй хууш бу-кх вайна. Вай маьждигаш дойту цара, дойту? Вай развиваться а дойту цара, вайна гӀуллакх деш бу-кх уьш. Всё, и зафиксировать до вай, и дойтуш дац. Вай дуьхьа деш цхьа хӀума цкъа а хилла а дац. Вай хӀума гӀелдина, кӀелдитина латтина ду. Вайна оьшуш дерг, нохчийн къоманна оьшуш дерг. Вай мотт хьовсийша, нохчийн мотт исчезающий язык бу-кх, ЮНЕСКО-но список исчезающих языков чу занести бина. Всё, кхин хӀума оьшуш дац шуна, миллиардаш ду, триллионаш ду бохуш Ӏаш ву Кадыров вуй? Ой, цунна гондахь мел берш миллионераш бу уьш, ша берш а цхьа Кадыров ца оьцу вай, ФСБ, ГРУ, ша верш бу уьш. 50-100 тысяч долларов ца деза разработать дина программа компьютер чохь вай нохчийн маттахь яздеш. ХӀинца гина-кх шуна Т9 олуш йолу программа. Ошибка Ӏадаьлча, хьуна буква хийца а хуьйцуш, исправить деш. Программа ю-кх. 50-100 тысяч долларов ахча ца деза и дан. Кхетий шу? Вай мотт сохранить беш бац цара. А для этого нужно, чтобы государство настояло. Не просто вай бизнесана чукхоссана ахча туда-сюда. Государствона лаа дезаш ду. Вай Россия юкъе ду бохуш цара и далахь, Россияно дан дезаш ду иза. Рамзан Кадыров бохучо дан дезаш ду иза. Защитник ислама, Корана, там, волос, чашки, и ша яга фейковый ю шуна, иза а бакъ дац шуна. Дуй вай, вайн оьшург, вай идентичность, вай мотт, мотт дӀабаьллачул тӀаьхьа нохчийн къам дац шуна. Всё, мотт бац, и къам дац. Кто угодно бу уьш. Ну, только уже мотт церан бацахь уьш дац. Кхетий шу? Мотт бу главное, ларбеш берг. Шен генетический ДНК-ца, кхечаьрга маре ца бахар, хьа ца бахкар, дӀа ца бахийтар доцург, мотт самое главное бу. Массара а и хьа олуш а ду хьа. Шайн мотт ларбийлаш. Вай мотт список исчезающих языков занести бина бу. Кхин дийца уьш дац. Маьждигаш до вайна, Ӏарбой хила боху цара вайга, хӀунда аьлча и чу деана йолу и идеологи чисто арабский ю. Шуна гина ца гина ца суна, суьйгахь яра иза видео цхьана архив юкъахь ю иза. Саудовский принц ву, Ӏаш гулбина шорта чохь Ӏарбой бу цигахь шайн кӀай халаташ йохна, кӀай йолкъаш дехкина. ТӀаккха цо боху, ша тешна ву боху цо. Ша шен чӀогӀа шен мечта ю, Евросоюзалла чӀогӀа вай арабский мир дӀахӀуттур ю. Ша арабский мир объединить ян воллу ша боху цо. Цо ца боху мусульманский мир, ца боху цо исламский мир, ца боху цо арабский боху цо. Туркоша Османский импери яра вай халифат тӀера дуьйна дӀа хьайогӀуш. ДӀаяьлча цхьа а хӀума доцуш Османский импери яра иза. Вай халифат ю, вай бусалба импери ю баха меттиг болуш бацара. Король ву веана волу Османо, цига веана волу султано. Шен ша волу ваша вуьйш вара. Ша принц ма ваьлла, король ма ваьлла, ша султан ма ваьлла. Ша верг вуьйш вара. Зударша 1000 зуда хуьлура, 100 зуда хуьлура. Как бы хӀорш йиъ магийна ю, а вуьйш берш иштта потихоньку там иштта, как заложники, как рабы там, хӀарий, важий бохуш хӀумаш дуьйцура. Утопали в роскоши, утопали в разврате, утопали в деньгах, цундела перестал существовать. А Делан цӀарах цӀе яхархий, я не знаю, хьайн луучун а цӀе яхархий, а харцо юьйцуш хилча хенахь, ца еза и нахана. Кхийтий шу? Хабарца ду и, хабарца, и дин дийцар, и шадерг, и хӀума леладар. А реально совсем по-другому выглядит. ТӀаккха оцу арабский оцу принцу охьахиъна, саудовский принцу охьахиъна бу. Ша арабский мир воссоздать йийр ю боху, оцу Европейский союзалла. А дӀа ойла йича, хӀунда ца еш ю цо иза? Да? Молодёжь ю шорта хьалакхуьуш арабском мире. Просто церан даннаш хьалоцур вай. Дуьнен тӀехь мел йолу знанеш шайна хьаоьцуш бу и Ӏарбой. Саудовская Аравия, богатейшая страна, американский базаш ю цигахь лаьтташ. Короче, ша волу учёный, ша волу институт, шай ша йолу молодёжь американский университеташкахь доьшуш бу церан. Шер шайн арабский мотт санна английский мотт хууш бу уьш. Саудовская Аравия, Арабские Эмираты, Кувейт, Катар, дуккха пачхьалкхаш ю-кх инзаре чӀогӀа ехаш. Шорта нефть, шорта газ. И они не дураки. И не дураки. Уьш, царна уьш Ӏовдал бу ма ца гӀерта вай, ца гӀерта, ца гӀерта. Ша верг шена дика ваьлча, вай а не дураки хила деза. Вай а ду вайна даха дезаш. Цхьаннена кху дуьнен чохь даха дезаш дац, вайна даха дезаш ду вай, кхийтий шу? И Ӏарбой шайна ма бахара, а европейцаш шайна ма бахара, вай-м европейцаш ду. Кхийтий шу, Европа юкъа и дохуш ду вай, территориально, географически, внешне, массо а вай европейцаш ду. Кху европейцашна юкъахь керста нах а бу, бусалба нах а бу, иудейш бу. Цу Ӏарбошна юкъахь а бу, керста нах а бу. И жуьгти, и Ӏарбой цхьаъш бу, семиташ бу уьш. Шичой бу уьш, шина веше хьабойла. Шина веше хьадаьлла ши къам ду и. Цундела оццул таро хилча, нефть, газ хилча, шин ша йолу технологеш хилча, Американо, Западно гӀо а деш, ша дерг а гӀарчӀара охьаховшийна хилча, почему бы не создать интеллектуальную мощь арабского мира? Ша волу хьекъал долу саг дӀагулвина, шайн Ӏарбой боцурш а дуккха зарплаташ ийдеш, хьа а балабеш, шайн арабский халифат хир ю и церан, я церан шайн цхьа объединение, союз хир ю, арабский союз хир ю, я ма ю Лига арабских государств, кхин шайн юкъахь бохкуш ма бу уьш. Цхьаъ цкъа вайна гӀо дина вац шуна уьш. Дашца. Яндарбиев Зелимхан вара царна чӀогӀа надежда йолуш. Западо гӀо ца до, Запад дика яцара яц, вай Ӏарбошка гӀо дуьйгӀур ду, бусалбачу наха вайна гӀо дийр ду бохуш. Он был супер разочарован в них. Просто до безобразия цара дог даьлла вара-кх Зелимха. Потому что им плевать, плевать на всех шаьш доцурш. И церан национальный интерес, за это вай уьш ненавидит бан йиш яц, царна бехк бира йиш яц. Это их работа, их жизнь, шайн государство, шайн къам лардан дезаш ду. Вай ду вайнаг лардан дезаш. ТӀаккха очень будет удобно. Например, и саудовский принца цо шен критиковать вина волла цхьа журналист, Хашоги бохуш, цхьа журналист вара Турция. Ши саудовский журналист вара, Америке Ӏаш вара, цхьана Ӏаш вара, ши посольство саудовский чу ваханийра иза, цаьрга тӀе а кхайкхина. Ши цхьа кечаш хийцийта вахана, цхьана чу вахана. Цу чохь легаш Ӏойдан ве а вийна. Викъа а викъина, на части. Чу лаьтта, киллион киллан. Викъа а викъина, кусокашка ара а гӀуш, дӀаваьхьнийра. А цуьнан зуда цуьнга ара Ӏуьйш лаьтташ хилийра. Цуьнан сахьт хилийра куьйга тӀехь. Вот, юар, iPod дуй, iPad дуй, цхьа сахьт дац, Apple Watch дуй, сахьт хилийра. Цу тӀе зафиксировать дина, ша чу вуьйцу шен, ша ларлуш волу дела, цо хьаллатина хилла, фиксаци хилла, ша дерг, ну, по оте до гучубойла кхуьш. И вийнаша саудовский, эц Путине накъост ву, дружок ву и Путине, дац, молодой ву Путине, кӀант хиллал, кӀант хиллал хир волуш. Кадыров санна иштта. ХӀукх тера ву ши просто окхуьн мела, мела яц окхуьн саудовский чуьн, образование Кадырове яц. Ну, чӀогӀа тера вогӀуш ву ши и, дац, Путине хила томехь вара ши, я как сыну бара Путин с Кадыровым. Путине сын хила томехь вара. Хила мега. Цундела цо, ас просто биографию юьйцу аш цу сега, чтобы было представление, что за человек. Шайн критика еш волчарна цара хӀун до. Найн дӀадаханчу шарахь 100 саг вийна боху Саудовский Аравия, казнить вина боху. 100 саг. 100 саг боху вийна, казнить хӀунда вина? Из-за того, что идеологически цу Ӏедалан дуьхьал болу дела. Короче, свободы воли, свободы идеологических убеждений, политических свобод ноль в Саудовской Аравии. Да, американцы это терпят, шайн барт а болуша, шайн бехаш болу американцашна абсолютно мегаш ду иза. ХӀунда аьлча царна Царна оьшуш хӀума дац, чтобы Саудовский Арави, Мекка ю, уггар бусалбачу нахаца юкъаметтиг йолу меттиг ю иза. Саудовский Арави чӀогӀа ларъеш, цаьрца йолу юкъаметтиг ларъеш хьабохуш бу Запад. Хьал цхьа религиозный тӀемаш, и хӀумаш, они не хотят деньги зарабатывать. Цигахь нефть ду, всё нормально, нефть качать деш, ахча даккха лаьа массарна а. ТӀом бан цхьанна ца лаьа, если тӀом ца беш, ахча даккха йиш яла. ТӀом ца беш, шаьш ца дита, тӀаккха бо. Беш хенахь цец воккху ша вегар шаьш беш. ГӀаьскхашна шайна тӀом бан ца хаьий гойту, шаьш тӀом беш хенахь. Цундела хьагуш долу картина муха ду? Вайга Палестина 2-0 ян гӀерташ бу. И Саудовский Аравина вайна чӀогӀа фетваш ялеш, цигара молланаша, шайн Путине царна юкъаметтиг а ларъеш, а Путино герзанца, технологица, тӀаккха кхин чӀогӀа гӀаьскхаши хӀун ду, кроме нефти, нефтем Сауди ма дуй, разведка ю. Везде в арабском мире, любой хӀума хьадеш. ГӀаьскхи разведка, совет Ӏедал долуш дуьйна да. Уггара Ӏарбоша адамана дезаш долу хӀума шайтӀан разведка юй, хьуна ша долу дезаг латтадеш, ю хьо снимать веш, ю хьо шантажировать веш, уьш цхьа. И завербовать, из поколения в поколение арабский президенташ Советский Союзу дӀахӀиттеш бара. Саддам Хусейн Советский Союзу дӀахӀоттина цара латтавеш саг вара. Муаммар Каддафи цара латтавеш саг вара. Палестина цара латтеш яра хӀинццалц уьш метта, хӀинца кхетта була баллалц. ХӀинца Сирияхь верг мила ву? Башар Асад, цуьнан да а цара дӀахӀиттина вара. Оцу арабский мирехьа цара дӀа ца хӀоттавеш, цара влияние ца еш, йисана меттиг яа яц. Герз духкуш бу уьш цигахь, цига гӀолани наркотикаш гӀуш бу уьш, ша дерг хьадеш бу уьш цу арабский мире царна. А нам предлагают вот такой вариант. Вайга хӀун боху? Давайте, вай хӀинца шу чӀогӀа шаркъ дийш ма дуй, шу шаркъ ца хилча мегаш дац, шаркъ, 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 шаркъ бохуш ву. ДӀахьовсийша, шаркъ бохуш верг мила ву? Просто Вайна-м хаьа шаркъ хӀун ю хаьа, вайна-м шаркъехь дина ду, кхиъна ду, лийра ду, дехаш ду. Даиманна иштта даьхна ду нохчийн къам. Шаркъ бохург ду, шен Дала боху шен законца. Цхьаннена зе а ца деш, цхьа гӀо болх а ца беш, даже оккупацехь вай Советский Союзехь дехаш даьхна ду-кх вай иштта. А дӀахьовсийша, и шаркъ дуьйцуш муьлш бу? ХӀинца вайна хьагуш берш бийцийша, просто вот из блогеров, многеров, там информацию юьйцуш, Кавказ-центр, Удугов Мовлади. ХӀинца и цуьнан Кавказ-центр ю-кх, шаркъ бен мегаш дац, шаркъ бен мегаш дац боху. Шаркъ бен мегаш дац кхарна, тӀом болуш 99-й годехь, 1999-гӀа шарахь, шолгӀа тӀом вай цӀахь болуш хенахь. Удуговс дӀа а хӀоьттина, вай, короче, первый на кафиров тӀелетар ду вай, вай, короче, комбайнаш ца уьйш, вай тӀом бан беза бахьана. Цул тӀаьхьа дӀа а вахана сразу же Турция цхьанхьа вехаш ву. И религиозный хӀума дитан дац, юха и дуьйцуш, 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 тӀом буьйцуш вайна оьшура иза. ТӀом буьйцуш вайн тӀемалой тӀе гулба, кхидерг дан, кхидерг дан, там вай руководствон, вай Ӏедалан оьшура иза. А Сири хӀунда бахийтара тӀаккха? Сири хӀун дан гулбира вай? Эзаршкахь ма баха, цхьацца болчара 5000 вийна боху, вукхара 11 000 вийна боху. Царех жоп хьалур ду. Сири хӀун доӀа дан бохуьйтуш бу нохчий алийша соьга, а? Ва, везан Дела, гӀазот доккхуш ву, ялсамани йоккхуш ву, шаркъ доккхуш ву, шадерг деш ву. Сири вахана хӀунда доккху цо иза? ТӀаккха и вай нохчийн къоман юкъара хьа а ваьккхина, и цига дӀавахийтучу хенахь хьан толам хуьлу цунах? Доккина хьуьнхахь Ӏаш волу доккина хуьлура цунах толам. Алийша просто, со кхеташ вац. Может, со нийса ца кхета со просто. Алийша, цхьа мача, хотя бы цхьа паре мача яийта. Тхо гӀо оьшу бохуш Ӏаш вай, тӀемало болуш, седьмой годехь дӀакхайкхеш яра кхин Имарат Кавказ. Кхин гӀаддайн, дан хӀума а доцуш, цхьаммо гӀо ца деш, Европехь Ӏаш болу, цхьацца болу деятельш хӀинца, шаркъ кхайкха дан гӀерташ болу. Кхайкха до шаьш, за шариат ду шаьш бохуш Ӏаш болу кхузахь. Ша долу ахча лачкъадеш, цхьа хӀума дӀакхочуьйтуш йоцуш, кхуза Европехь гулъеш долу. Керста наха, бусалбачу наха, массара а гулдеш долу, фондашка, кхечу дикачу наха, вочу наха, массара а вовшах а деш, ахчанаш гулдеш, лаьтташ долу меттехь, цхьа хӀума дӀакхочуш йоцуш Ӏаш волу, цхьа хӀун дан деза? Вай Нохчийчуьра тӀом жима ара а белар, Дагестане бирзар, кхечанхьа баьржа а баьржар, Дагестанера хьан чу беана ма барий? Тахана вай гӀаза суьйлаш, вай лайш просто саситлинский, маситлинский, цхьа суьйли охьаховш бой вай. Со суьйлашна хӀума ца гӀерта, вай Нохчийчохь Ӏаш болу суьйли вай гражданаш бу. Са йолу бакъонаш йолуш бу. Муьлхха а царех. Цхьа а шеко яц цу тӀехь. Но соседаш буьйцу ас, кхечу къомах болу, кхечу махкахь Ӏаш болу, Россица бисина болу. Вай чу а дахана, и Дагестан хьал ца гӀоттуш, Чабан-Махий, Кара-Махий, вай тӀемалой дӀа а бахана, и зударий, бераш арадаьхнаш ма ду вай. Вайна хьалха охьахаа везаш вац-кх суьйли ларам болуш. Ма-дарра аьлча, вайна и чу а беана, и тӀом геноцид хила, шадерг хила, ну вай хӀуъа хила дӀа а дахана, гӀарчӀ аьлла, и нах ара ма баьгӀий? ТӀом ма метта чу богӀур болуш бара. Суьйли ма ца бахара и, Махачкалара, кхечанхьара даргинчу бу-кх, Чабан-Махий, Кара-Махий. Даргинчу ма ца баьхкара и шайн нах спасать бан. Нохчий бахара даргинчу спасать бан. Цундела суьйли вайга гӀиллакх лело дезаш бу. Дагестанера суьйли буй, вайца гӀиллакх лело дезаш бу. Кхийдаш ю, вай дац, цхьанненза хаза хабарш дийций, ловза бан безаш. Вайна чу еана геноцид, вайна хилларг инзаре доккха хӀума дара хилларг. А вай цӀа охьахой, цхьа сасетлинский, цхьа масетлинский, ши мас охьайогӀуьйту кхуза охьахой, инчу со ша чӀогӀа бес, босс ву со, чӀогӀа хӀума хууш ву со, ша чӀогӀа разбираться до олу. ХӀа. Нохчийн Ӏедалахь иштта гӀиллакх хӀоттина, шайн са дӀа а луш, ла а леш, ваьш, церан неӀарий хӀиттина, церан мох кхача а ца луш, тӀехьа ши куьг диллина, шляпнаш а даьккхина, дац, корта охьабахийтина лаьтташ хир бара-кх нохчий. ХӀун оьшу шуна, хӀун де оха бохуш. ГӀиллакх иштта хуьлу. Ахь тахана пожертвовать деш, шадерг а гӀарчӀ аьлла, лечча, лата а лечча, короче. Цара ца деш дерг ма дуй динарг. Цхьаммо ца деш дерг ма дуй царна динарг. Вай договор дара аьлла дӀа а бахана, добровольче дина иза. Цундела вай цумшах хета деза вай хӀумаш. Разобраться дан деза. Хьовсийша, дуьйцуш верг мила ву? Дин ма дац и, дин использовать деш ду. Дин дика дуй, вон дуй ца бо. Дин дика ду, вай дин вай ду. Вай лар а дийр ду, лар деш ду, лар дан обязаны ду. Ну, цу динах вайн инструментийн вай использовать ма дайти вай? Ма ловзадайти вай ваьш? Вайна Палестине гӀерташ бу, хьан гуш дерг. ХӀинца Кадыров дукха хенара и Саудовский Арави ю, и арабский, исламский мир ю. Цу Кадыровех хранитель Корана, хӀун динарг защитник мусульман, хӀун динарг бохуш. Цара и болтать деш хенахь, оцу гӀазкхийн каналаш тӀехь, ЧГТРК, цаьрца гӀазкхийн каналаш ду-кх уьш. Ӏарбой хьалагӀуьттуш, и ву къамел ю бохуш, вайн ца хезара. На государство цхьацца волар, цхьацца молла ву церан, цхьацца проповедник ву, иза ца хаьа вайна мила ву, цо и сен дуьйцу. Наггахь цхьацца YouTube чохь блогер волар, йоккха маж йолуш охьахой иштта цхьа Кадыров дика вац, боьха вуй, хӀара вуй, важа вуй олуш. А на уровне государства ни Саудовская Аравия не заявляли. Кадыров Саудовский Аравия запретный мечеть чу вогӀийчий. Цхьа чу вуьйцуш воцург. Хьовсийша, вай дай а дай, вайн ток йиттина. И ша, и вайн йиттина куьйгаш лаш волуш, гӀажмаш йиттина, дечигаш ечу хьийза ду-кх цара, ада хьийза деш до бохуш бу-кх уьш вай цхьа адам. Саудовский Аравия дӀа а вуьйде, Макка медан а вуьйде, цига а вуьйде, молла чу а вуьйте, тӀе а лоций. О, наш уважаемый брат. Нада, ца хаьа царна, церан спецслужбашна ца хаьа вайн тӀехь геноцид йой. Ва хаьа хьан. Ну, вайначул а дика ма хаьа, вайначул дика ца хаьа, хаа ма хаьа. ТӀаккха царна хӀинца иштта еша шай беш, хьабеш болх бу. Кадыров хӀинца веша иштта святой, защитник мусульман веш ву. ТӀаккха хӀинца Къуръан даги. И дагеш верг хьан гуш вац, ве хьан гуш яц. Маьждиг хьалха ду, Астраханехь ду бо, я Волгоградехь ду бо, цу хьалха лаьттачу, хьайиллина, Къуръан кинчик ю, книга, священная книга ю, ягеш ю. Всё, кхин гуш ду, куьг ду-кх иштта гуш, оццул куьг ду хьан гуш дерг. Всё, кхин цига суна гинарг кхин хӀума дац цу тӀе. ТӀаккха Украине цо хьалаьцнарг Журавель бохуш волу, Никита Журавель. Хьалха дӀа а вуьгий, короче. А иза хилла, гражданин Украины ву иза. Ши Ӏедалана, Украинана, гӀаьскхи базанаш мичахь ю, военный базанаш мичахь ю, суьрташ дохуш, видеош яхаш. Иза ду цунна предъявлять деш дерг. Къуръан дагадар это отдельно ю, а ему предъявляют вот именно пособничество, дуй, там, терроризм, там, дукха хӀума ду-кх цунна тӀеяздеш. ТӀаккха и хӀума кегеш волу саго снимать деш, гӀаьскхи базанаш снимать деш волу жо дӀа а вахана, Къуръан дагадо цо. Шега украинский спецслужбаш элира, хӀинца-м цо ша дерг эр ма дуй, шега аьлла, аьлларг эр ду цо. ТӀаккха дукха подозрительно хуьлу-кх иза, дац? Ас провокатор вац ца бо, суна биргал ца хаьа суна, цо дагина я ца дагина. Ну, вайна гӀаьскхи бовзаре тера, цара лелош йолу провокацеш, хьаьжча чӀогӀа подозрительно дукха хӀумаш кхоллало-кх цигахь, сразу же. ЦӀена доций гуш хуьлу-кх. А хьавало чу вул. Цхьаммо тергал ца до. Къуръан дагина аьлча, Россия ца гӀот, мусульманский мир ца гӀот, ара болуш митингаш ца йо. Людям плевать. Понимаете? Потому что российский телевидение тӀехь цара хӀара Къуръан дагина багӀа, хӀара нах биъна багӀа, хӀуъа багӀа. Там такое аморфное состояние, ша вега под наркотиком санна ву цигахь. Цхьа иштта Ӏадавина, цхьана хӀуманах тешаш вац. Цу чохь земля плоская олу, хӀара а дош. Ну, ша дерг дуьйцу цу чохь, цу церан телевидение чохь. Адам тентак доккхуш. И они ничего не могут сделать, даже не обращают внимания. А в тренде вуьйцуш верг Кадыров ву. Накачивать веш, информационно годами накачивать вина ма ву иза. Годами. ТӀаккха цо хьа а виций, шен кӀант чу а вохуьйтий, йоьттийта цунна, цу Журавеля, Никита Журавеля. Иза ша видео юха чу йилла. 15 шо, 16 шо кхаьчча. Цхьа Кадыровх тера волуш. Цхьа убийца ву-кх. Хьалакхиавеш. Вот и дийца доладо, массара а ву и хьалоцу. Всё, вот. ТӀаккха цунах хӀун хуьлу? Кадыров защитник Корана ву, цуьнан кӀант а защитник Корана ву. Да, это очень не по-мужски защитник Корана бу уьш, плен хьа а лаьцна, уже чохь волуш волу сагана шен таӀзар дина, чу ваьлчхьана волуш волу еттара, это не гуманно, не человечно, незаконно. Россин законца, нохчийн законца догӀуш хӀума дац, хьа а лаьцна, уже чохь валлеш волу сагана еттара, магийна дац иза цхьана а метте. Тем более несовершеннолетний кӀант чу а вахийта, етта а, снимать деш. Это пиар. Кхийтий шу? ТӀаккха ойла йо вай, и Ӏуран дагадайтинарг мила хуьлуш ву теша? Кадыров вац шуна. Кадырова вист хилалуш вац, кхо класс образование йолуш саг ву, вайн Кадыров, Кадыров бохуш цхьа вуьйцу. Кхо класс образование йоцуш хьалха-м вист а хилура, хӀинца бага Брежнев санна уже цара и молханаш чуйитта вист хилалуш вац. Полностью уже вад ца вадита, гал деза ца эккхита, уже шен пичкат веш ву таблеткаш тӀехь. Ӏаш ву. О, ит лечение йо хьуна, са ма гатдехьа бохуш, дац? Брежнев иштта Ӏийвира, Кадыров мила вара, Ӏийва а, ца Ӏийва а, Брежнев иштта Ӏийвира. Иштта карахь ю Кадыровера семья, дин, они в заложниках. Добровольно церан да Ахьмад вуй, цо дина беркат ду и царна. Царех цхьаъ вусар вац шуна. Историяхь Кадыров фамилия цӀе хир а яц шуна. Кадыров шайн фамилия еш, шайн фамилия цхьа буква хийцина а хийца хьовсур бу шуна. Жимма хан ялийташ. И динарг, и беркат динарг церан да ву Ахьмад Кадыров. Шен къоман, шен доьзалан тӀаьхьийна, и Ӏедал дезар, и власть дезар, ахча дезар. Цу тӀе вало, сделка с дьяволом ю цо динарг, шайтӀанца бина барт бу иза. Кадыров ву боху, вайн цхьа оранж дагеш, цхьа спецоперация еш хӀинца. Если это спецоперация, чтобы поднять рейтинг, вай дикареш гойту шуна цигахь. Вай дикареш гойту шуна. Хотя Бастрыкин, начальник Следственного комитета России, дӀалуш ву иза. По закону муха ду? Кху метте ахь преступление йиний, Волгограде ахь преступление йиний, цу Волгограде ю хьуна ян йиш йолу кхел. Всё. Ты должен там, где совершил преступление, отвечать. Но хьо Нохчийчу вогӀийта. ХӀунда вогӀийта? Показать, какой вот Кадыров, какой вот его сын, защитники мусульман. Иза важа. Кадыров уже списанный материал ю. ХӀинца вайн хьагарехьа, уже всё, его убивают. Потихоньку вуьйш ву иза. Кхин метта ца вамигаш, дӀаяьлла положение ю, цуьнан хьахийтаре. Кто-то другой придёт. Кто-то другого они готовят на место. План хила ма еза, цхьа а хила мега, шиъ а хила мега. Руслан Кутаев хила мега, Ахмед Закаев дика кандидатура яра. Тийшаме вац гӀаскхашна, даже чтобы они положились на него. Может, дика контролировать веш, дӀахӀоттича, может, он это и будет там как-то что-то делать. Может, кхин вообще вайн пока на слуху йоцуш йолу цӀе хир ю. Иза гучувоккхур ву цара. Но факт в том, что они хотят вай Ичкери юй, вай маьрша, вай нохчий. И фактор ю цигахь йиш ерг. Мы должны сами поверить в это, как поверил палестинский народ, шаьш лелош дерг, там, антифада ю шаьш там, за свободу своей Палестины против, там, плохих евреев бохуш. Долу и хӀума Ӏарбой шаьш тешна ма бара, теш ца теш, гӀуллакх ца хуьлу цунах. Тийша ца тешча, хӀинца санна хуьлу сурт. Маьждигаш деса ду, ахча делча бен сага вогӀуш вац. А ахчанах вуьйцуш верг вала ца вуьйту. А царна надо, чтобы это массово было, чтобы это вайгара исходить деш ду бохуш дерг. А вайгара исходить и маца дийр ду, вай цунах тийша доладелча дийр ду. Мы должны в это поверить. Мы должны поверить, что вай Палестина ю, вай шариатский государство ю, аш чара долу дуьне вайн враг ду, особенно ар Западе, Украине, Америке, Израиле. ТӀаккха вай цига цхьаъ кеча а вина, цхьа пекъар берриг чу кхаьчча волу. ХӀинцца кхиъна вогӀуш волу, да? Цуьнан мозг обработка йой, цуьнан семья хьалоций обработка йой, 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 йой. ГӀо юккъе цхьаъ йоьккхийта, я цхьа грузовик за руль хаа вай, дӀаволу. Чу тугӀа оле, чу тугӀийта. Цо деш дерг оццул зе дац. Бойуш болу нахе хьаьжча, цо 10 саг веха, цо 100 веха, цо деш зе дац. Но вай къоманна максимальный удар ю иза. Это для того, чтобы гӀаскхий вай вийна волу 300 тысяч жоп ца дала. Отвлекающий вай къам до конца уничтожить дан, халлак дан. Ад, жоьжахати дахийта дуй, чтобы сказали, оцу къомаца кхин цкъа а лар тӀехь цхьа хӀума и метта дан йиш яц, и къам къам дац. Уьш дикарийш ю, уьш байа безаш бу, тӀекхаьччахь вен везаш ву, багӀийта, тӀедагӀийта гӀерташ ду цара вайн лелош дерг. Очередной геноцид. ТӀаккха вай махкара арадохур ду вай диснарш. ХӀинца Украине чу бахийтинарш, хьалгуллеш йолу молодёжь, иза йоккха мобилизация хир ю шуна. Иза вай дийца дезаш ду шуна. Иза чӀогӀа важно ду шуна. И вай дуккхана ю кхайкхадо дуьйца а. Вай общий комитет спасения хила езаш ю шуна. Вай хӀинца Ӏедал декъа дезаш дац, Ӏедал къийса дезаш дац вай. Наоборот, Наоборот, альхьамдулиллахӀ, и вай президиум йолуш, оцунна тӀаьхьа а хӀиттина, давайте цхьана цхьа гӀарчӀ аьлла дӀа а хӀиттина, вай разногласияш дӀа а яхна, дӀадоьлху вай аьлла дийш ду вай. Украинехь тӀом беш берш бу. Шаьш нохчийн къоман дуьхьа лелаш бала. Кхуза Европехь берш политический деятельш, активисташ, движенеш, разный болу нах а бу. Шайн къоман дуьхьа лелаш бала. Не шайна ас со алийта, я шайна Ӏедал дезаш, кхидерг дезаш. Вот. Иштта баци, мы все должны объединиться. Законно легитимной властью. Масхадовс и парламентс дӀахӀоттийна. Шен кечаш ду шуна. Ас кхуза чохь выкладывать дина YouTube чохь. Шуна любойчун хьажа йиш йолуш ду иза. Цу аят ша хьагойтуш ду уьш, хьадуьйцуш ду уьш. Цу вай президиумиг лично цу аятина тӀедиллина ду. Ша болу арахь болу президент Масхадовс. Парламентуй, парламентиг волий, президенту куьг таӀдина. Полностью болх цо бан безаш. Кхин хӀун доказательство шу? Цу юкъахь вай къомо хаьржина нах бу. С первого дней Дудаевна юххе лаьттина нах бу. Цкъа цхьанна меттехь гӀаьсхаш шаьш засветиться дайта, шаьш дискредитировать бина нах бац. Кхин хӀун оьшу вайна? Ӏедал дезаш дуй вай? Вай объединиться дан лууш дуй вай? Кхин хӀун оьшу вайна? Что нам ещё мешает для этого? А? Ничего нам не мешает. Не мешают амбиции, мешают желание ша хьалавалий, шена Ӏедал дезий, хӀара дезий. И ду-кх тӀаккха, кхин цхьа хӀума дац, кхин объяснение, я гӀаьскхаш связано ву. Кхин цхьа объяснение яц. Яц, суна-м ца го. Новый Ӏедал дина, ю новый признать дина, и Ӏаят санна, и президиум санна, и Джохар Дудаев массарна вуьйш ву, цуьнан хӀусамнана Алла Дудаева массарна йойуш ю, фамилия Дудаева аьлча уже тоьаш йойуш ю. Это всё заново объединяться деш ю, гонда гулла деш дан деза вай. Ца деза. Долчун гонда объединяться дан деза. Вай Палестина, вайн хин йолу ужаса, вайн хаи, вайн кийчам беш дуй. Вай уже победительш ду. Предупреждён, вооружён. Вайн уже хӀун дан деза хаьа. Хьагуш ду и картина. Иза вайн лаахьа ца хила йиш йолуш хӀума ду иза. Вай хьекъал кхочу, вай мудрость кхочу, иза ца дайта йиш йолуш ду. Всеобщая мобилизация яхьеш. Мобилизация ша волу боьрша саг хьалагуллир волуш ву. Зударий а хьалагуллир болуш бу. Шайга вигалуш верг тӀам тӀе вигар болуш бу уьш. ТӀаккха тӀаме шайн гӀуллакх хила, нагахь санна, и полностью саботировать дан дезаш ду, дӀалачкъа везаш ву, дуьхьало ян езаш ю, тюрьма ваха везаш ву, хӀун а дан дезаш ду, атта дайта дезаш дац кхин цаьрга. Потому что вай махкара боьрша нах цара арабаьхначул тӀаьхьа, вай къам, вай 44-й годехь санна, миччахь дӀахьаждан проблема хир яц. Ни в коем случае цу махкара аравала ца веза, ша за границей дӀавуьйцуш воцург. ТӀам тӀе вуйди, кхечу вуйди аьлла, дӀаваха мегар дац. Сохраниться дан дезаш ду. Потому что вайна кечъеш ямартло ю. А и ямартло муха хир ю? Ша верг хӀаллаквина, ша верг вийна. Русский институт олуш, цхьа шарашка ю-кх цара йина йолу, институт русского спецназа Гудермесе. Полигон ю-кх иза. Полигон для подготовки террористов. Ша йолу Россияра бичча хьалагуллеш хӀинца Украине дӀабохуьйтуш бу цара уьш. Иштта со всего мира ша волу араб, мараб, мусульман, афган, африкан, ша верг хьавалеш, цигахь Ӏама а веш, тоже иштта чугӀоьккхар болуш бу. Вай махкара хилчахьана, вай хир ма ю иза. Саудовский Аравия, Усама бен Ладен афганец ма вацари, саудит вара иза. Ну, Афганистане Ӏаш вара иза. ТӀаккха всё, тӀаккха Афганистане кхечира-кх иза. А вайна уьш иза? Дера ца уьш, ни в коем случае. Вайна уьш базарш яц, о дуьнен тӀехь мел йолу хьераялларги, цхьа идиотти, цхьа тӀехь йис-йисина йолу хӀуми, хьан Нохчийчу хьа а ялеш, цунах цхьа хӀума а еш. Юха гӀош цхьа чӀогӀа защитники Корана, Кадыров санна берш хир бу-кх уьш. ДӀа а боьлхуш, я цаьрца болтач дийр ду, эца камераш хьалха охьахийша, оха ша йолу дини оьккхийтар дуй, хӀара дийр дуй бохуш. Я дӀа а вуьйцуш, цхьана пекъар цхьа эккха а, ша жертван, иза ла а леш, вайна цунах пал хир бу. Иштта кечъеш а вайна судьба ю. И судьба вайна, вай приблизительно ца кхетта, вай дика кхетта цара лелош долу хӀуманах. Цунах вай лардала деза. Вайна хууш хилча, вай ларлур ду. Вайна, главное, осознать это надо, сразу кхета хала ду иза. Делахь хӀунда боху те иштта, придумывает. Не придумывает. Дуккха факт ю цу тӀе йогӀуш. Дуккханна а ю уже оцунах кхетта, цаьрца цу тӀе буьгуш цара хилар. Цундела вай чӀогӀа лардала деза. Хьан разный хьан гучубуьйлуш болу деятельш, дин дийца волу ма веллинехь, хьо политика юкъе вообще гӀерта ма гӀерта аьлла деза. Правила хила еза. Давай, хьо дин гӀо лани политик Ӏедал карадерза дан гӀерташ вуй хьо? Значит, хьо Дела вуьтуш вац. Хьо политик юьйцуш ву, хьо хьайна Ӏедал дуьйцуш ву. Ты хочешь посредством религии прийти к власти? Хьо дин гӀо лани Ӏедале ван гӀерташ ву. Хьо бусалба саг вуй хьо, Делах тешаш саг вуй хьо, вот вай ша деш ду-кх, Делах, Дала мукъалахь тешаш, пайхамар бакъ веш. ТӀаккха хьайн чу гӀой, хьайн дин Ӏамадеш, хьайн Къуръан дуьйш, берашкан ламаз муха дан Ӏамадеш, марха муха кхаьбдеш, дин йистина политика юххе ма гӀерта. Вот. Это всё, это самое главное. Иза защищённый ду. Главное и ду. А политик леле хууш верг, политика керчнаци леле еза, умничнаци леле еза, кхеча. Вайн политик, вайн дин дуьйцуш берш, политик юьйцуш берш муьлш бу? Шайн вийца да воцуш, шайн бийца бух боцуш нах бу-кх вайна хьагуш берш. Образование церан юьйцуш яц вай, иза дац вай, цхьа абсолютно кхетам боцуш болу нах бу-кх, дилетанташ бу-кх, любительш бу-кх, дац. ХӀу яьккхина, мичахь дешна, и динна ма тахана. Просто судья кхио, цхьа судья, бусалба судья ца вуьйцу, любой судья кхио. 5 шарахь университетехь дийша деза. Юха цул тӀаьхьа 5 шарахь по практике болх бан беза, и тӀаккха цул тӀаьхьа самый низший судья. 5 шарахь, 5 шарахь, 10 шарахь, юха кхин 5 шо и. Самый низший судья Россия, там, мила ву цигахь, федеральный судья дӀахӀоттавеш, районный судья хӀоттавеш. Минимум 10 шарахь болх бина, опыт йолуш хила везаш ву. И самый низший бен вац со. 5 шарахь университетехь жу 10 шарахь болх а бича, 15 шо. Хьайн 20 шо кхаьчча, например, 80 шо кхаьчча хьо ваьлча, ну, 35 шаренга ваьллачу хенахь, иштта судья ву хьо. А для того, чтобы стать гӀарчӀ аьлла профессор права университет чу йогӀуш, хьийгӀа а хьоьхуш берашна хьо дӀаваха, тебе нужно 30 лет. 30 лет болу опыт йолуш саг хила везаш ву, и шадерг хууш. А вайна динна ма всю жизнь дийца дезаш, всю жизнь Ӏамо дезаш. Иза-м чӀогӀа тонкий, тонкий материя ю иза. Массо а шадолу хӀума дац кхета везаш. Надо, и причём дин это тебе не другая работа. Дин хьоьца хьайца внутри хила дезаш ду иза. А как математику санна изучить дича, я юридический законаш Ӏамдича долуш вац со. Дин хьоьца хила дезаш, хьан даг чохь хила дезаш ду, хьан суть хила езаш ю, хьан ДНК хила езаш ю иза. Хьо цунах тешаш валахь. Иштта ма дуй иза? Сперва и ду иза, сперва вера, цунна ма олу цунах вера, цкъа теша веза цунах. Потом ты можешь уже изучать. А механически теша а ца теша, Ӏамеш дукха бу, гӀазкхий а бу, кху дуьнен чохь дукха специалисташ бу, дин дойуш, вайн чул а дика. А кхуза хьан вогӀий, ву ю ца хууш йолу, мичара ву ца хууш ву, бийца адрес, вийца дай боцуш, дийца, хьан дийца, цхьа хӀума, со-м насквозь просмотреть ма ву аша кху чохь. Соьга-м ца луш вопрос ма ца дуьту. Хьо мичахь вара, хьо хӀара ма вара, со дин дуьйцуш вац, со цхьаьнниг а вай джихаде кхайкхадеш вац. Со кхечаьрга ма ца ло и вопрос. Ойла еш, Ӏийна со, вана, хӀуъа хьан боху, мила ву ца хууш, мичара волу а ца хууш, хӀуъа лечкъа а йо, аьшпаш юьйцу, цхьа хӀумаш леладо, и хӀумма мага а мегаш ю, и цхьа хаттар ца до. Приглашать веш, цуьнга ла а дугӀуш, цунна ссылаться а деш. И санна верг ву-кх и тӀаккха хуьлуш верг. Ему или он не думает, как это так? Цундела вайга Палестине гӀерташ бу, вежарий, йижарий. Вайна и шариатский движение бохуш, и къамелаш деш, под религиозным соусом, вай бердах кхийса гӀерташ ду. Вай ду бусалба. Ткъа вай бусалба хиларе терра вайна вай дин, вай мохк, вай къам, вай ваьш лардан деза. Суна новкъа ду, сайга бусалба вац со аьлча. ХӀинца-м привыкнуть а дина ас цаьрга дукха баьхна. Ну, 2 копейк вешаш-м вац со царех, потому что суна хаьа, со ву я вац. Цхьана шнирро, бехк ма билла ас иштта алар. Мила ву ца хууш волу цхьана шнирро хьала а яьлла, чохь хьо дин чуьра араваьлла бохуш къамел дича, тӀаккха ас хӀун ала деза цуьнга? Дин чуьра цо муха воккху со ара? Сан даг чу хьаьжна иза. Суна сайна хуург, суна чул дика хаьа цунна. Ца хаьа. Балаболаш ю, неграмотный ю, агенташ ю, иштта боккха кӀур бу кху юкъе болла. Цундела религия отдельно, государство отдельно. И нам накручивают. Тхо дукха ду, тхо бусалба нах ду, тхо чӀогӀа хӀуна, тхо чӀогӀа суровый ду, тхо чӀогӀа серьёзный ду. Серьёзный, серьёзный. Далахь, короче, Западо, Американо вай признать дина, вайна гӀо а дина. Хьан яккхал ца Ӏаш, хьал доккхус хьан дуьйла бохуш хенахь. Цу хенахь дӀадаха дийш ма хилий шу, ша дерш а. Цигара цу доккхин гондар и дан уьдуш хьаъ бохуш, цхьаъ кхечу махка тӀом бан атта долчуьнга дӀабоьлхуш, вайша вукханахь боьлхуш, уьш къайлабовлуш, Ӏийна ма дуй вай ша дерш а, дуй? Ду. Ду. Дукха дан а долуш. Цундела вай хӀуманна чӀогӀа тидаме лаьцна, сема дийш ду вай цу хӀуманна, вежарий, йижарий. ХӀара тонкий грань ю хӀара, ситуаци исторический ю. Советский Союз юхуш хилла йолу ситуаци, иза хӀинца муха сравнить йийр яра иза, хи тӀехь, хӀордан тӀехь, волнаш хуьлу-кх луьйча а йиш йолуш, луьйчу хенахь. А цамма чӀогӀа хуьлу, шига девятый вал олуш ю-кх. Ау, масийтта метр хи хьалагӀоттуш. Корабльш, мел даккхий корабльш тӀигаллоьллачу. Девятый шторм ю-кх иза, самый мощный хуьлу шига. Вот Советский Союз юхуш 1991-чу шарахь, 91-й годе, Советский Союз юхуш хенахь, хилларг иштта и волнаш яра шуна. По сравнению хӀинца хуьлучуьнга хьаьжча. ХӀинца хуьлучуьнга девятый вал ю шуна. Иштта йоккха разница ю шуна. Мы к этому девятому валу, оцу йоккха измененеш, дуьнен чохь хийцалуш йолу, вай сатийсана долу, вай оккхал кӀентий, йижарий, наной, вежарий, дӀакхелхина, оцу хӀумане сатуьйсуш, дӀабахана хила болу. ХӀара ситуаци, к этой ситуации, вот, важной, исторической важной ситуации, постгеноцидной, гӀелделла, кӀела дисина, разобщённый долуш, дезориентированный долуш, ма-дарра аьлча, кхоьруш долуш, цӀахь болу нахах, шайха а, цхьаннах тешаш доцуш, тешам байна, оцу подойти деш дина шуна вай. Ситуация хийцалуш ю, нах, молодёжь кхуьуш ю, и молодёжь ма иштта аьлла, раз аьлла цхьана дийнахь, искра санна, дов аьлла, атомный взрыв еш гӀоттар йолуш ю. Ӏийр яц вай молодёжь. Но для этого им нужен железобетонный стержень, аргумент ю царна езарг. Хьакховдеш йолу, из прошлого хьакховдеш, эстафета ю, факел ю, дӀаваха дальше, серло ю хьуна, хьакховдеш. И серло ца хилийта уничтожать деш ю вай президиума, вай хьалха хилла болу, тӀе къахьегна болу вай нах а, боккъал берш. Ийцалуш верг а, кхин верг а иза ма, уже йистагӀа ваьлла, эца а велла, кхин а хилла, важа а хилла. Цундела, аца вай хӀуманах кхета а кхеташа, вай мича тӀедалеш ду, мича доьлхуш ду, тӀекхочуш йолу вайн, событие, дуьне хуьйцалуш. Организация Объединённых, 45-й годехь, после Первой, Второй мировой войны, хилла долу хьал. Цу юкъахь вай хӀун меттиг хьалоцур ю? ХӀинца керла хӀуттун долу дуьнен миропорядок эр ду кхуза. Новый миропорядок. ДегӀан ма дуй вай, 45-го, 47-го года, вай 45-го уже года, вай, цхьа мировой порядкехь дегӀан ду. Ша долу дуьне иштта дегӀан ду. 45-го по вот уже процессехь ду хӀара вай хийцалуш. Ну, 80 лет хьауьйцур ду-кх вай. Почти 100 лет хан яьлла. Может, кхин а цхьа 10 шарахь дӀадала а мегар иштта процесс хийцалуш. Цхьана дийнахь хийцалуш дац. Хийца 100% хийцалур долуш ду. Кхин ца хийцадала йиш йолуш дац. Всё уже. Процесс запущен. Юхавали, юхадерзи меттиг бац. Уже процесс идёт, эта волна. Это снежная лавина, охьайохуш ю иза. Какое место мы займём? Вот вопрос. Получим мы свою государственность? Вай шадерг государство йолуш ю вай, пачхьалкх йолуш ю вай. Дуьнено признать дина. Потихоньку болх бийр бу вай, я хӀун хир ду кхунах? Вот что важно понимать. Видишь, что? Важно понимать, что тахана вай бина дега, тахана вай динага через 100 лет беркат долуш дӀадаха мега, тахана вай динага кхин 100 шарахь зе а деш дӀадаха мега. Иштта исторически важный момент ю. Даже, может быть, не 100, а больше, если и ООН формироваться деш 80 шарахь лаьттина. ХӀинца переформатирование, новый миропорядок, может, это ещё на 100, 200, 300 лет затянется. И какое место мы займём в этом мире? Украинча уже всё, цара выбор йина. В них столько вложено, что уже они 100% будут их тянуть. Шайца дӀаийзир бу уьш Западу, Американо, Англино. Цу геополитический, стратегический, цу Америке план ю, они смотрят на 100 лет вперёд, хьовсуш. Китай хьожа, серьёзный пачхьалкх ю, они уже знают, что будет через 10 лет, через 20 лет, через 50 лет, шайн программа ю церан. Цу тӀе дӀабоьлла уьш. Иштта развиваться деш ду государство. Иштта планировать дан дезаш вай ваьш ду. Видишь, если мы государство. Вай чохь кхиадеш хенахь, вай семья бен яц, вай чохь кхиадеш хенахь, и бер, и школе волавелча, цуьнан 5 шо кхаьчча, цуьнан 10 шо кхаьчча, хьо мила хила лаьа, хьо мича ваха лаьа, хӀун деша лаьа хьуна, болх муьлхарг бийр бу олий, хотту-кх вай. ТӀаккха цу тӀе дӀатоьтту лор хила лаьа, юрист хила лаьа, журналист хила лаьа, там, тракторист хила лаьа. Всё, давай аца агӀо, дӀагӀерта вай иза. Ты на 20, на 30 лет закладываешь программу, ему закладываешь, хьайн беран чу юьллу и программа. А государство, ну, 100 лет юьллу и программа чу. Видишь, вай жизнь бен яц, вай делча а бан безаш ма буй государство бехаш болу нах. Цундела иштта чу йоьхкуш ю и программа. Цу политический, цу стратегический программа юкъе вай даха дезаш ду нохчий. Суна иштта гой. Вай я цаьрца царна, цу украинцашца царна, цу американцашца, англичанашца, Европаца, Германица, Францица, вай дуккха а мазанаш вай дӀатийса, зӀенаш ю вай дӀатийсина массанхьа. Нет худа без добра, олу гӀазкхаша. Цхьа дика ца хуьлу, цхьа гӀо ца хуьлу дика доцуш, олуш, дума ду-кх иза, цхьа гӀо ца хуьлу дика доцуш. Вот и дикалла вай, и тӀом хир, геноцид хир, кхин хила йиш йоцуш гӀо хилла-кх вайн. Цу юкъе вай уггара передовой знанеш йолуш, технологеш йолуш, таронаш, аьттонаш болуш йолу государствош кхаьчча вай. Цкъа а вай кхочан доцуш йолу государствош кхаьчча вай. Цкъа а юьртара ара а бовлаза болу, бойра а боцуш болу нах кхуза Европе кхаьчча, церан доьзалш совершенстве кхеран метташ, моттанаш буьйцуш. Университеташкахь доьшуш, бан гӀерташ, бизнес ян гӀерташ, тасабелла бохкуш бу. ТӀаккха вай оццул возможность Дала хьаелла шанс ма ю иза. Хьал цхьана французский варите, иза цхьа журналисто баьркх, эти чеченцы, они уже абсолютно безвыигрышной, стопроцентно проигрышной ситуации вели себя так уверенно, как будто они уже там в раю побывали, и они как будто из безвыигрышной, иштта, точно ца боху, приблизительно, санна, иштта хеззаг, из вообще безвыходной ситуации, иштта гӀарчӀа вылезти дина, охьавоьшур, гӀарчӀа победа яьккхар вай. Первый тӀом дӀаболуш вайн. И чудесаш, и невероятный хӀумаш вай Ӏедал ду вай нохчий хуьлуш. Потому что вай Делах тешаш нах ду, вайн Дала гӀо до. Тахана Дала вайн деш гӀо ду иза. И президиум хила, валлахӀи, юха-юха и дийцича цхьаъ. Мотт со цхьанна саг эцна вац шуна, цхьанна сагана со обязан вац шуна. Просто сайн мыслеш ю-кх ас шуьга юьйцуш. ХӀара сан блог а ю хӀара, сан канал ду хӀара, кху чохь сайн мыслеш иштта даггара, ша дегга шуьга дуьйцуш Ӏаш ву-кх со хӀара 4 шо. Цхьаммо цкъа а ас харцдерг дийцина аьлла, за эти 4 года аьшпаш битиний, сайна цхьа личный хӀумаш лелийний аьлла, предъявить ца дина суна, хотя дуккха хӀумаш кхинаш дийцина. Цундела со даггара ваккхийвийш ву-кх, и вай президиум хилар, вай кху арахь нисдалар, вай цӀа долу къоман вай гӀо дахар аьтту хилар. Представить дай иш, мел дезий, мел доккхий ду иштта хӀума нисделча. И сейчас, если мы закрепимся, у нас всё будет. Или же вай Палестина хир ю. Или же Палестина хир ю, юха шадолу дуьне вовшах а вай пес йо, йин, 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 чӀархал аьркхуьссур ду. Дера дийцарна бехк ма биллий шу комментареш тӀе, со вер ву шуна. Вай хӀинца ара болх болабелча правозащитный сайн яра ас леладеш хенахь, соьца цхьацца нах связи буьйлу. ХӀара кехат а деза, важа а деза, важа а деза. Массаьрга а шайн уьш хьан связи долу, сайн йиш ма хуьлу, потихоньку ас отвечать деш гӀо дийр ду шуна. ТӀаккха вай по поводу через Интерпол розыски чу кхуьйсуш ду. Вай столкнуться ди-кх ас хӀинца, наха цхьацца обращаться деш, цхьацца хоьттуш, вопросаш деш, тӀаккха йоьшуш церан материалаш уже цхьа подробно. Правозащитникаш бу гӀо деш, царна яздеш кехаташ. ТӀаккха юристаш бу, юристаш бу бохуш болу нах бу яздеш царна кехаташ. Абсолютно кхаьрдина хӀума дац. Цхьа жимма доказательство серьёзное хьа а лаьцна, сразу уже дӀа а велла, уже всё. Пожизненно оформить вина, вийна, ваьккхина, уже дина, уже хилаш дерг. Ну, хӀинца дуккха розыскехь нах бу вай цу Интерпол чу. Просто ойла еш, тахана украинец, шен мохк ларбеш верг, цул везий воккхий воцуш герой ву, цуьнан ког баккхахь, цуьнан куьг даккхахь, вада вай, хьа а вала вай кхузахь, лечениеш еш, 10 тысяч, 20 тысяч, 50 тысяч йолуш коляскаш цунна инвалидный, протезаш йиттеш, вай реабилитацеш еш. Это герои, куьйгаш тӀе а бехкана лелаш бу и нах. Вай защитникаша, цуьнан ког бацахь, цуьнан куьг дацахь, цхьаннен уьш воцуш, гӀо-м дина, къамел доцуш, дуккхачу нахана гӀо а дина, надо это тоже признавать, кху Западу. Но Интерполаш чу кхуьйсуш, бала беш, представить дай иш? Иза йоккха вопрос ю, айаййиш вопрос ю, иза вай вайш къомо айаййиш ю иза. Тахана вай Хангашвили вийнарг дӀавала гӀерташ, хӀума хьийзадо. Массарна гуш ду шуна вай лелаш дерг. И петици подписать е аьлча, суна даг ца до, со тӀаьхьара хьаьжча 50 саг ву-кх цига яздинарг. Представить дай иш, со сенах кхетти, вай кхоьру. Вай шаверг шен кокан чохь Ӏаш ву дӀа а лечкъина. Цхьаннена ва со хьожа а хьожу, делахь ма дика элира цо, ма дика дира цо, молодец, туда-сюда, ну со юххе гӀур вац. А Западана, немцашна, хӀинца петици язъязо лар бохуш, тӀеваьлла со-м уже. Ас 50 саго бен подписать йина ца хилча. Ойла еш? 50 сагана бен бала бац-кх, вай нохчи вийна волу, вай турпалхо, защитник ву хилла волу. Вийна волу гӀаьскхи и дӀавеллача. Наоборот, посмотри, да, ваша-м. Кхаьнам бен дӀа а ца хета ваша-м. Красиков дӀавеллача, кхара гӀо ву йийр яц ваша, Ӏад ийр бу. ДӀалол кхара иза. Немцоша дӀалол иза, шайн саг хьа а воккхуш. Нормально ма ду, украинцаш хийла дӀавелла, хьа воккхуш, дӀавоккхуш. Кхечара луш торговать деш, нашими жизнями, нашими душами, нашей кровью. Ӏаш ду ша долу дуьне. ДӀалол, тӀаккха шаверг ара эккхар ву шуна. Ас цу и митингаш еш хенахь, цу и суд еш хенахь, ас Красикован. Цига массо а бусалба вежарий ду бохуш берш буй, тхо чӀогӀа дукха ду, тхо молодёжь, тхо къаьхьа де чӀогӀа дукха ю тхо, бохуш, цхьа Ӏаш цхьа нах бу-кх цу чохь, фейковый шай, цхьа цӀераш йой, цхьа хӀумаш леладеш, Ӏаш болу. Цхьа а саг ца веара цига, цу суде ца веара, цу митингаш ца веара. Подписать де аьлча, подписать ца де, подписать деш верг хир ву, в основном, вообще цхьа цу нахаца отношение йоцуш бу. И 50. Бусалба а хир бац цхьацца берш, и подписывать динарш. А муха хуьлу? А? Вай ваьш динарг бен вай хир дац шуна. Вай ваьш динарг бен хир дац шуна. Как-то так, как-то так, дегӀан. Цундела давайте, вежарий, йижарий, ойла е, активизироваться де, жима самадовла. Дала мукъалахь дӀа а нислур ду шадерг а. Шадерг дика а ду. ХӀинца аса вай проблемаш юьйцу. А как было, вспомнить делла, пхи шо хьалха. Кхо шо хьалха, вспомнить делла. ТӀаккха кхин дегӀий доций доцуш хийцалуш ду шуна шадерг а. Хийцалур ду. Шадерг дика а хир ду. Это зависит, твой барт муха баьжна. Та, мегар ду, давайте, хьажим шу комментарий, юьйш ас, шу сагаттар ду. Так, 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 так. Ва, астан цара хӀума дийр Макрон питан бе юва цӀий Ӏано лууш бу, но пострадают сами, опуститься ниже плинтуса сами асайн. Да, да. Питан, ну, питан вай дойтар дац. Ая да интервью дикелар Украине канал чу. Коьртнага вай президиум ю элар, вай махкар деоккупаци я еза багӀар Аяц. Дика вистхилар, чӀогӀа дика вистхилар, юха-юха хьажа везаш ву, дика кхета везаш ву шуна. Хьан хетарехь, Украинехь шаьш лар ца бича, юха Нохчийчохь тӀом баккха гӀерташ кийчамаш бу и муьжги, беш бу и муьжги. Бу, цигахь муха ю ситуация? ТӀом а аша тидам бинехь, цхьанна тӀом дӀабаьлча, вукханахь мула безаш бу иза? И нах бу, и тӀемаш беш бу, уьш ма ю цхьа группа людей, уьш цхьанна чухахка безаш бу, постоянно тӀемаш байта безаш нах бу уьш. Процесс ю, и саца ца юьйцуш, саца ца луш, дӀаюьйцуш там. Дань дьяволу дӀалуш дуй, кровь дьяволу, жертвоприношение дьяволу еш. Цундела цу чуьра арабаьхча как раз вай Нохчийчу а баккхийтан, переключиться а дина, там, шариаташ дӀахӀоттадеш, мариаташ хӀоттадеш, аьлла, гӀо йолийна, Запад пошевелить дар, расшатать де план йолуш. Ну, шайн процесс юкъа йоьлхуш дац, оцу процессана вай сема хила деза, вай использовать дайта ца деза. А вай использовать муха дайтур дац, вай кхузахь барт а хила, вай цхьа къам хила дӀахӀотта. А вай къам хила дӀа муха хӀуттур ду, если вай нийса некъ вай харжа, а нийса некъ вай президиумо хьакховдийнарг бу. Цара дӀагӀуш берг бу. Царна юххийта дийш ду вай. Цаьргара хьаяха йиш яц, хьо легитимный вуй, а интервью ца елларий, ши шо хьалха елла йолу интервью, 2 миллион саг хьаьжна волу интервью, и суна хӀунда ца гина бохуш, возмущаться дан а ца деза вай. Суна хӀунда ца гайтина иза? Суна хӀунда ца еана аша, мер кӀел еана, суна разжевать дина иштта. Ва хӀунда ца йиллина аша и факташ цу тӀехь еш? Вот в чём дело. Аса юм дӀалуьйшучунара, вежарий. Дала мукъ Аслан, всё принадлежит Аллаху, ну Дала ма бохийла вайга аша бахьанаш леладойла. Дера бахьанаш леладан деза. Цхьа а къамел дац, бахьанаш ца ле шаьшах, кухни чохь яа хӀума кечъелла вай стол тӀе охьа ма ца юьжу цхьаммо, ойла йиш ма ю иза кечйина. Так. Один человек может в современном мире сделать очень много. Кто-то должен подать путь для народа. Главное — учиться, создавать национальные идеи, стать финансово сильным, создавать лобби в странах. Конечно, совет хороший, но надо. Хитрость — это оружие при войнах, вот и всё. В связи с странами проживания должны быть налажены в первую очередь, дать знать о себе проблемы своего народа. Дела вазлур оцу сай цӀерачаьрца дойне вуьйш, царна дог эча, кхин да дог дисана. Так, всё. Аса нохчи блогер бохуш волу мел верга политический шариат дӀахӀоттуш верг шайн дагахьа, а дика эрар дин дуьйцуш мел верга маьждиге хьажо веза вай. Аса бескомпромиссно их надо игнорировать. Игнорировать там бан безаш чуьра. Но гой он, их так много, так много, что абсолютно, ну, как бы заполоняют информационную площадку. Цунна более бу. ХӀинца хьовсийша, TikTok чохь бара. Хьал гӀаьцкъаш связанный мел верг. Цу чу охуьйшина хӀинца чу бойла, цара лелаш дерг гой шуна. Хьал, ну, вай йийцина йолу, хьалха вай йийцина стримаш чохь. И цхьа сплетнешший, гряззи, цхьа оьзда доцумший, къяде страсть ю-кх цу чохь. Цара кийгеш. Ни о чём вообще речь. Цхьа а вообще зийдеш бу шуна уьш. Уьш царна юкъахь шаьш хӀун леладо ца хууш нах хир бу, а в основном хьалабойлаш, они зийдеш бу уьш. Таким образом. И нас отвлекают от этого всего. Точно так же хӀара религиозный дин дуьйцуш берш, кхидерг дуьйцуш берш, Западу вай цкъа признать дуркх, вай президиума, кхин хӀума. ТӀаккха мы могли бы уже на основании уже закон хьал иноагент сан документ далдеш. Хьажал хӀара иноагент ву, хӀара гӀаьскхашна тӀе болх беш ву, я Россия интерес дӀахуш ву, вай президиум зафиксировать вина вац волуш. Цхьа градация йийр яра вай царна юкъахь. Ну, пока мы к этому идём. Но для того, чтобы нас признал Запад, мы должны показать, что вай единый организм юй, единый къам дуй, дӀагайта дийш ду вай. Кхетий шу? Асан, представь себе, один блогер у нас дома зовут, знаете, канал, не помню, его видел, и, значит, старые записи, там были записи, как можно уничтожить Чечню и чеченцев. Ясно. Аслан, люди пассивные, к сожалению. А у меня с двух разных не прошло. Видимо, я достал уже. На суд в Берлин я ездил один раз, даже телефон протащил. ДагадогӀу суна, ахьа хӀу цига вахана бохуш, по-моему, если не ошибаюсь, ахьа хӀу вайши ца гирх цигахь. Аса ма цхьаннена бех бохуш ца боху шуна, Делан дерш, суна хала ма хеталаш. Со хӀинца охьахиъна шуна массарна, со чӀогӀа дика саг а ву, со чӀогӀа къаьхьа деш ву, со хӀумма деш вац шуна. Со шуна цхьаннена хӀума ала меттиг болуш вац шуна, цхьа а хӀума дац шуна, валлахӀи, дац. Ас иштта сайн цхьа даг лазам болуш цхьа хӀума олу ас юха, тӀаьхьа делахь, нийса ца кхетта хила мега со, я иштта хила, вац шуна, вай наоборот, вайн барт хилийта гӀерташ ву шуна со. Ас иштта аларна, вай просто йолу иштта проблема обозначить ян гӀерташ ву со. Цхьаннена вас яй, шуна бехк баккхий, аш тысячу раз сол айса дукха хӀума дина нах буй а, суна хаьа соьга хьовш берш а, ког боцуш ву, куьг доцуш ву, лазийна ву, кхин ву. О нен тӀехь къахьегна, ша долу вахар, дахар, гергара нах байъина, ша дагга а лайна гина нах бу кху юкъехь. ТӀаккха вай хӀинца вайга хьовш верг, сан дог тешна ву-кх, хӀунда аьлча, я верю, что ва элита ю-кх вайга хьовш верг. Вай самый хьекъал дерг, кхетам болу саг ву аьлла хета-кх суна хьовш верг. Соьга хьалха цхьаъ вара, цхьа журналист вара Дагестанера. Цо ца вешаш, иштта типа, всех интеллектуалов ты там у себя собрал, типа, хьо, типа, интеллектуал вац, а гулъеш берш интеллектуалш бац, но, типа, нохчашна юкъахь, типа, хьо самый интеллектуальный ву ала гӀерташ леладеш хӀума ду ахь туда-сюда. Ас цо аьлла, иштта цо аьлла, хӀуьттаренна сайн цо вас еш, задеть ван гӀерташ. БогӀун аьлла, ойла ца еш, ойла еш ша, ойла еш ша, а реально ж, со ма вац цо вуьйцург, шу дара цо дуьйцуш дерш, шу гуллуш берш. Потому что думать дан деза вай дуьйцуш долу хӀума. Ойла еш хӀума ду хӀара. Шен маралла дехьа долу хӀуманна ойла кхача еш хӀума дуй. ТӀаккха иза суна чӀогӀа дезий доккхий ду, шу кху чохь оццул кхетам болуш хила. Аша ца язъеш йолу комментарий кхета ма кхетий со. Оцу бухахь ца язъеш йолу комментарий. В основном одни и те же бу кхузахь берш, я цхьа новый залётный чу а яккхий, раз-раз олуш, я цхьа соьга цхьа хӀума а олийти, яза а дой, раз олий, ара эккхаш верг а ву. А в основном все сидят, наблюдают. ХӀунда аьлча засадехь и Ӏемма вай уже привыкли, да, тешам бац цхьаннах, опасно туда-сюда. Да. И одни и те же просмотры. Цхьа хьийзаш волавелча шайна. Одно и то же постоянно, стабильно хьийзар, это о многом говорит. 5000 человек, 10 000 саг, оцу хӀуманах кхета а кхийша, разбираться деш волу нах, это, считайте, вся наша пассионарная, элитарная часть я юкъ, цу нийса бохуш хили, цу вай дац бахар, а на самом деле иштта хуьлуш ма дуй иза, шен кхерамаш, шен страх яра цо хьабоху. Цундела иза чӀогӀа важно ду, суна чул а дукха информаци хууш нах бу кху юкъахь. Суна-м 1 процент ца хаьа. Суна хӀинца бен довза ца долу дера кху юкъа и долларг а, хӀара а, важа а. Но главное, нийса а ойла яр, Направление хьан нийса хилчахьана, кхидерг ша хьан тӀе нислур ду, дӀахӀуттур ду. Главное, враг Россия, ФСБ, Лубянка, Кремль. Вот и враг ю. И запомнить дан дезаш ду. Цаьрца долу хӀума дӀагӀадо дезаш ду. И вай цаьрца дӀа ца хаьддо, и всё. Вай цу Россица мотт берг, культура ерг, телевидение ерг, информационный ресурс ерг, ша долу хӀума дӀахадо дезаш ду. Церан ахча, церан машен, машен церан яц, ахча церан уже хӀинца. Вообще хӀума йоцург йолуш ю, ера ю дальше. Вай ахча юкъа а доккхуш, вай паспорт юкъа а дохуш, дуьнен чохь лелар доллар ду, дуьнен чохь лелар Америка английский мотт бу, оцу тӀе а гӀерташ, дӀадаха деза вай. Потому что будущее 100 лет, 200 лет, ца хаьа суна, 100 шарахь хотя бы, и век ю аса сайн коьрта чохь уьйцург, вай Нохчийчохь тӀом боцуш, вай нохчий, вай культура, вай Ӏедал долуш, вай пачхьалкх йолуш, вай къам лара а деш, вай арми а йолуш, вай спецслужбаш йолуш, вай полици а йолуш, вай учёныш, вай медицина а йолуш, вай компьютерщикаш болуш. Даха дезаш ду-кх вай, компьютерщикаш чӀогӀа важный ю шуна. Тоже хӀора чкъурана шен-шен юха келнаг долу-кх, цхьана хенахь там тӀулгах еш хилла ю, цул тӀаьхьа эчках еш хилла ю, цул тӀаьхьа иштта йогӀуш развитие ю кхуьнан шен. Цундела вай оцу хӀуманна тӀаьхьа диста ца деза. Компьютерный век, технологии, ша долу хӀума, Ӏамо изучать дан дӀагӀерта дезаш ду вай. Иза сразу хуьлуш дац иза. Иза годы нужны. А для этого вай берашка дийшийта деза. Коьрта чохь и цхьа мысль хила еза, берашка дийшийта, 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 дийшийта. Массеран а. Вай Казахстане цӀа даьхначу хенахь, нохчий высшее образование йоцуш верг уже второй сорт хийташ тӀедаьллера-кх вай. Потому что мы заразились этой болезнью учиться. Деша университете ван йиш ца хилла, книга йоьшуш Ӏаш хуьлура-кх. Как-то цхьа Дала делара-кх вайна, потому что они нам нужны были, эти мозги. Вай Казахстане хьан цӀа даьхча, вайн цигахь я деша йиш йоцуш, я школа йоцуш, я кӀад доцуш, халла иштта тасаделла доккхуш дара. А потом мы поняли, ага, если мы хотим получить социальный лифт, вырваться из этого болота, мы должны учиться. И все учились. Все, кхин хӀумма дац, диплом хьаэца гӀертара. ХӀуъа дина диплом хьаэца гӀертара. Диплом эцча дикачу балха валур ву, дика балха валур, дӀахийлур ву, валур ву, туда-сюда. Вот и коьрта чохь хила деза образование, образование, хӀинца дерг ду, всегда ду. Образование — это главное, вообще самое главное образование. Уровень образования хьала а еза. Вай использовать дийр дац вай образованный хилахь. Вай кретинаш хир яц, дебилаш хир яц вай цара использовать. Вай образованный хилахь. Дешшаг велла, ца дешшаг велла бохуш. И къамелаш ца деш, дийшийта деза берашка. Ваьш ца дешшехь, вай берашка дийшийта деза. И всё. Всё это наладится. Аша хи ма ле? Вот такие вот дела, друзья, да? Дела реза хуьлда, сан декъалош. Слава независимой Ичкерии, слава Украине. Рад вас буду увидеть в Украине. Героям слава, Лесик. Обязательно. Так, давайте комментарий шуьйша. Ирса, так, Дела реза хуьлда. Они в UFC в трусах бегают. Когда моего родственника хотели взять команду Терек по футболу, он сказал это своему отцу, то тот ему сказал: «В трусах перед людьми бегать не стыдно будет?» И он отказался. Зато отлично учился. Аса петиция лаьцна суна хӀума а ца хаьа, хӀун дан деза аьлла, ван веза дӀавеана сайга далуг дийр дара. Ва веза, ца веза, цхьана чаре ва ца веза. Просто подписать еза. Цхьа а хӀума дан ца деза. Оцу вай разделе сообщество ю шуна иза. Цу чу йиллан ю, под видео хьалха хиллачул стрим, хьалхара стрим чохь ю. Хангашвилех вийна волу, Хангашвили Зелимхан вийна волу, Дала декъал войла и вийна волу Вадим Красиков обменять ван мега бохуш, слухаш ю гӀаьскхаша распускать еш. ТӀаккха гӀаьскхашна чӀогӀа лаьа вай охьатаӀо. И ма дуьйцу, они просто кайфуют от этого, да, цхьа жимма вай ийши, вай гӀуллакх тишлой, вай хӀара пехота ю бохуш, хӀара бичеш юьлу, вот и кайф ю гӀаьскхашна, да, цунах чӀогӀа кайф кхета царна. И кайф уже шайн зондировать еш почва, да, циц шаьш обменять вийр ву, Навальныйца обменять вийр ву, кхечуьнца вийр ву, тӀаккха хьалийцан цаца американцаш бу, немцой хир бу лийцан. Цаьрца обменять вой бохуш дуьйцу дела, цундела вай предупреждающие. Заранее дан ма деза, хӀума деш тӀе хир даьллачул тӀаьхьа ма дуй. Дийца даьккхинийри, дийца доладинийри, уже жимма хӀума хьан гучудолуш. ТӀаккха и петици подписать е аьлча, и цхьа эзаршкахь вай вовшах ца кхийта кхин подпись. Пока ца кхетта, я надеюсь, цхьа вер ву, цхьа вала ваьлла, цо яржо еш, и петицеш массаьрга подписать йойтур ю. Но нах кхоьру аьлла кхин веа-кх со в смысле. ХӀинца лайкаш хӀоттайо аш, са а гатдо аш, кхин а хуьлу, но шен цхьа данныйш юьтуш цхьана интернет чу активность проявить де, тӀаккха йовза а ца йовза баккхийчарна. Яра система, как это, подписывать, иза, тӀаккха ас ца дича кхечо дийр ду олий ма луйо. Цунах хӀун хир дац шуна, вежарий, йижарий. Церан нах бу шуна ахча а луш, хӀорш язйойтуш кху чохь Ӏаш, вай вац, вай хӀораммо дан дезаш ду иза. ХӀинца хала дац, цхьа хӀума дац, пец пӀелг тӀе таӀбича болу. Так, хӀара Закаевский наша бу кху чохь. Вай бан йойтур ю кхарна, потому что Закаевский, Закаев санна берш бу. Уе ца гӀир, кхин мел гӀир вара дела. Смерть ворам бохуш, да. Аса лартӀа кхетар волуш ду а дуьйцург са ма гатде. Дала мукъалахь кхетар бу, Хьамзат, Дала мукъалахь. Дала мукъалахь. Мои подписали знакомые тоже. Дела реза хуьлда, Дела реза хуьлда. Леопард. Ва алейкум салам. Я сейчас кофе пью. Хьуна дика ду, Леопард. Хьуна дика ду. Иштта ду-кх шуна хьал, вежарий, хӀун дуьйцуш дара вай? Короче говоря, Россия кхин а цхьана шина шарахь тӀом бан дагахь ю боху. Шина-кхаа шарахь таро ю Россия тӀом бан. Ма-дарра аьлча ма, иштта при желании дика дӀахӀоьттича-м Россияца-м шина шарахь, пхеа шарахь, 10 шарахь бийр бу. Всё в зависимости, царна дуьхьал вай мел йо. Всё это будет тӀаккха уставаемость нации ю, тӀаккха победаш гуш ца хилча, ши шо даьлча, кхо шо даьлча, диъ шо даьлча, уже всё, дӀайолу, жов дӀайолу, къам гӀелло, тӀаккха рождаемость Россия лахара ю, кхин ду, вай дукха дийна диса дезаш, и ю-кх вай задача. Нам надо хӀуъа дина дийна диса. Иштта хӀума ду. ХӀинца чу а бовлий, ваша кхара язйо хьовсийша, хаттар дац деш дерг, и цхьа пайда боцуш долу, цхьа вайн са оьшуш долу хӀумаш яздо. Ю, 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 ю. ТӀаккха цхьа шен сагатдеш верг, шен цхьа къоман бала болчо и лелийр ма дац и. Юха-юха цхьа Ӏиттарш йо, цхьа хӀумаш дуьйцу. Юха-юха чу а оьхуш. Представь дийр, мел мукъа саг ву иза. Мел нохчийн къомаца бала бу цуьнан. ХӀинца тахана со цхьаъ деш ву кхуза охьахиъна, цхьаъ дуьйцуш Ӏаш ву. Чу а вогӀу, юха, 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 юха. И американский байракх юьйцу, юха и важа дуьйцу, юха важа дуьйцу. Одно и то же, одно и то же дац. Доккха хӀума дац иза. До того, до того дац. Адамаш хилар. Вместо того, чтобы, дац, работать во благо, во вред, во вред, во вред. Кхин хӀума дац, представь, дайша. Такс. Сан декалош. Яза муха дина, жан делла де. Суна тамашийна ю те шаьш цхьа леладо моьттуш дац, сатуьйсуш берш бац, цаьрга къахета-кх да. Мискаш бу-кх, мискаш дац. Ну ничего, Диан, ничего. Мужчина прошёл 450 километров в попытке успокоиться после ссоры с женой. Ой, да давай. Да давай, да. 10 шо долу беро язйира ю и санна дерг. Тамашийна нах бу. Да. Тамашийна чӀогӀа бу. Ю, чу, ю, чу. Дика ду гӀай шуна. Дуьнен чохь справедливость хилар всё-таки и дика ду-кх. Да, Дела хилар ду-кх дика. Дала цу дикачу агӀор дӀанисдо ша дерг. Оццул цара къахьоьгуш, хӀокху ца гӀург церан, представь, дайша. Ма чӀогӀа ву-кх и Дела. Ша дерг къахьоьгуьйтий, хьоьгуьйтий, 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 хӀумма йоцуш сан пшт, пшик йой, дӀайоккху цо церан къахьегамаш. Дела мостагӀий. Дела мостагӀий, нохчийн къоман мостагӀий. Шайн личный гайнаш, гайнаш хьалха даьхна лелаш болу нах буй, къам доьхкина, ма шайга йоьхкина, да? Так, вежарий, йижарий, тӀаккха потихоньку дӀаерзайо ас вай стрим. Исчерпывающий, Александр Сотникин дайн, Саша Сотникин дайн. Исчерпывающий, я думаю, мы сегодня сделали доклад, Дион. Я думаю, вам Понравилось ден. Дала мукъ лахь, кхана гӀаьскхи маттахь, пятница гӀаьскхи маттахь йийр ю вай, кхаьнайча. Ша дерг дика хир ду. Кхин хӀун гайта гӀертара со шуна, хӀун дийца гӀертара, собар дилаш. Всё, что происходит, боху, происходит всегда так, как нужно и только к лучшему. Так что всё будет Ичкерия. Цхьа а шеко йоцуш. Дала мукъ лахь, Дала мукъ лахь, вайнах, Дала мукъ лахь. ЧӀогӀа дика хир ду шуна ша дерг а. Главное, вай кхетта, кхеташ ду, разбираться деш ду, координаци йолуш ю, лидерш болуш бу, кхетам болуш бу, ша дерг долуш ду-кх, и вай цӀахь долу и къам ду кӀелхьардаккха дезаш, даккхалучул. ХӀинца тӀаме ца бохуьйтуш. Но спасение утопающих — дело рук самих утопающих олуш ду, цу цӀахь болчара шаьш шайна гӀо а деш, вай кхузара поддержка еш, объединиться дийр ду-кх вай. Оцу тӀехь сайн стрим дӀаерзайо шуна, массарна Дела реза хуьлда, вежарий, йижарий. Дала мукъ лахь, ша дерг дика ду шуна. Ша дерг а. Буьйса декъала йойла, ша дерг а Ичкери хир ду, Ӏадика йойла, марша Ӏойла шу. Давайте, до завтра или до послезавтра. Гур ду вай. Ну, иштта вай раздел сообщества YouTube чохь постоянно вай чу йоьхуш тексташ хир ю шуна, информация хир ю шуна. Будем работать, да. Будем.